Dwi wedi dechrau eto. Rhodri, Lisa, fel actorion, ydych chi wedi gwneud gwaith dyfeisio fel hyn o'r blaen, Rhodri? Do, dwi wedi bod yn rhan o'r wneud sioe, ond mae hwn yn wahanol ffordd o wneud o. Yn haffordd? Yn haffordd. Yn sioe i blant yn un peth, a yn fwy dim gymaint o eiriau. Gymru a symudiadau, a falle llai sgwennu, a mwy o... Ymarferol. Chwarae. Ie, sut deimlad ydy wneud mwy o chwarae fan? Net, mae'n rhaid rhyddid. Dyna beth dwi'n hoffi o maith gyfeisio ydy. Ti'n cochwyn efo prind i'n byd, so mae gen ti'r rhyddid mae i fynd i bob man a trio gwahanol bethau. A y cyfnod chwarae yna ydy'r cyfnod mwyaf cyffroes, dwi'n meddwl. Da chi'n licio bod gennych chi lot o fewnbwn? Bendant. O'r dechrau un, lle? Bendant. A mwy o sgôp i chi fel eich? Yndi. A nid just ni, ond hefyd, fel chdi, ti efo ni, a efo Osiant y cerddor, de, ac efo Gwyn sy'n gwneud y set mae pawb yn cydweithio reit o'r dechrau. A Ffion, wrth gwrs. A Ffion, gyda'r Mydraig, ie. So, mae'n plethu, mae sgiliau pawb yn plethu mewn i'w gilydd. Dwi'n meddwl bod o'n gwneud am gyfanwaith lot mwy cyfoethog. Mae wedi bod yn Be brofiad... di'r her, ta? Yn y dyfeisio? Be di'r peth anodd amdano fo? Cadw fo'n syml, dwi'n meddwl. Mae'n hawdd mynd off ar ryw tangent i rwle a hoffi rhywbeth ac eisiau gadw fach bod o'n idrych yna yn hytrach na bod o'n elfennol i'r stori, de. Yr her, dwi'n meddwl, ydy'r hynny, wrth gwrs, ond hefyd gymaint o bennau gwahanol, efo syniadau gwahanol a pawb yn passionate amdano fo hefyd, ac eisiau cael i'w syniadau neu. Ond mae wedi bod yn hyfryd ac yn deimlad ac yn brofiad agorad iawn. Da enjoio. Ia. O, fawr iawn. Diolch yn fawr.